Ema na'in-tolu ne'e PNTL identifika iha kinta kalan semana ne'e iha área Vera Cruz. Hafoin halo identifikasaun, polísia informa kedas ba Servisu Jestaun Krize COVID-19, hodi foti sira lori ba hatama iha kuarentena ne'ebé mak governu aluga iha Hotel Novo Horizonte. Ita mós envolve iha Sentru Integradu Jestaun Krize ne'e, ita servisu hamutuk ho sira, ita identifika, ita informa ba parte ida-ne'e, i mós parte saúde ninian, para atu nune'e bele foti. Ohin ita informasaun katak iha ida mós tama ilegál. Horikalan iha ita informasaun katak iha na'in-tolu tama ilegál. Ne'ebé ita-nia ekipa bá foti kedas ona, maibé ita halo identifikasaun. Será que ema ne'e tama ilegál duni tama husi fronteira mak mai ka, ka sira bá iha munisípiu rua hanesan, munisípiu tolu hanesan Suai, Bobonaro, i mós Oekusi. Ida-ne'e maka tanba fatin tolu ne'e ne'e taka. Mas se karik hanesan sira tama iha ne'e, entaun ita hakarak hatene katak sira tama liuhusi ne'ebé. Para atu nune'e ita hodi prevene. Henrique mós husu ba membru polísia ne'ebé mak koloka iha suku hamutuk 36 iha munisípiu Dili, atu halo movimentu iha aldeia sira, hodi halo identifikasaun, karik iha ema ruma mak tama ilegál, tenke informa lalais ba Servisu Jestaun Krize COVID-19, hodi foti ema sira-ne'e ba hatama iha kuarentena. Napoleão Xavier, Joel da Costa, GMN.